Jæja, Jóhann, þínir sveitungar, geta þeir dregið ályktun af þessum leik eða eitthvað? Er þetta... þetta sem kom að skal? Mjög vonandi, framstæðan var mjög góð, báðum endum, eða svona lengst af. Það var svona fín ofagotum í restina, eðlilega, en ég, þetta sem ekki verið minnar yfirlýsingar, en minna, við höfum eftir að fínpúsa eitt og annað og hérna, en með að við leggjum á okkur og höfum gaman þessu, þá verið satt. Hver aða breytingi finnst þér núna í þessum leik eða í þessum leikjum fyrir árum? Það bara komið allt annað bara sláttur á tekunni, en við bara erum við erum alltaf búin að skipta með enda leikmanni eins og kannski alþjóð veit og hérna, og hann alltaf kemur bara ákveðin dýna mikið inn með honum, sko, þannig að Ákveðin kannski sjálfstraustur í aðra leikmenn líka eða eitthvað? Já, bara eins og segir, bara dýna mikið og ákveðin kraftur og það aðeins við spiluðum með honum að síðast og hérna skynjar það bara að þeir alltaf gera allir þess að fá að spila með honum minn aftur þannig að það bætir í bara tempo og æfingum og bara alltaf En þú ert sáttur? Já, ég get ekki annað eins og ég sé það bara núna að United er að komast yfir móti derby Skárra að vera það nú já, ég mjög sáttur sko og bara hlakka til framhaldsins sem alltaf við erum bara Hörkuleikur á sundaginn? Já, endur heimta bara eins mikið og hægt er og hérna og bara já bara, eins og segir, hlakka til framhaldsins Ok, takk.